Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi ajmain. Baik, perkenalkan saya Agus Saputra. Terima kasih sudah singgah di channel saya. Jadi kali ini saya akan membahas tentang satu aplikasi yang sering saya gunakan untuk memberikan efek suara ke video-video saya. Jadi dalam video-video saya itu biasanya saya kasih efek suara bergema. Jadi aplikasi yang saya pakai itu teman-teman sekalian bisa download di Play Store. Namanya itu Voice Changer with Effect. Nah, ini warna biru ya. Jadi ini aplikasi cukup recommended banget untuk teman-teman sekalian. Jadi saya akan berikan sedikit tutorial tentang penggunaannya. Jadi gampang banget, tinggal diklik masuk, kemudian akan muncul menu tab to start recording. Nah, ini mulai merekam. Jadi saya coba ya. Oh, nggak bisa ya, nggak bisa kepake kalau lagi ngerekam layar. Baik, jadi di sini saya udah rekam suara saya. Jadi teman-teman sekalian tinggal tekan aja ya yang gambar mikrofon ini bagian atas. Jadi ini ada beberapa pilihan jenis suara. Jadi teman-teman sekalian tinggal tekan yang teman-teman sekalian mau. Kayak versi normalnya yang ini. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh. Yang versi robot ini ya. Nah, ini juga cave goa. Nah, ini juga recommended untuk teman-teman sekalian rekam suaranya yang ada gema-gemanya ya. Kemudian ada juga suara monster. Bahkan ada Optimus Prime kayak ini. Tapi yang biasanya saya pakai itu yang ini, yang ya itu yang biasanya saya pakai. Tapi terserah teman-teman sekalian nyamannya yang mau yang pakai yang bagaimana. Ini bisa juga kok langsung dibagikan ke WA ya. Jadi teman-teman sekalian tinggal share. Nah, bisa kirim lewat WA. Tuh, mau dikirim kemana? Jadi unik, bisa ajang seru-seruan untuk teman-temannya. Kemudian kalau untuk simpan sih tinggal gampang ya. Teman-teman sekalian tinggal pilih yang 3 titik yang di samping itu, kemudian save recording. Nah, terus teman-teman sekalian bisa ganti rename ya, Bismillah ya. Bismillah. Oke. Selesai. Udah tersimpan.